Is mise Lucy Ní Dhuiginn, búltóir mór alíne 2017. Beidh spríogainn ag fálam technící agus scileanna na alíne. Tásúla gom go mbeadh sibh soltas. Beidh scanán nua Star Wars a muid go luath. Mar sin, inniu beidh an Fórsa Linn agus tarngóid Stormtrooper. Níl ach peann Louis Dubh agus glas ag tastáil le haig seo. Tarngóid cruth an chlogad ar dús, mar seo. Leathchearcail ar bhór agus an leath ar bhun níos leithne. Tarnglíne trasna an chlogad. Dír faoi tarn gáthúil glúine ar nós tríontán. Tarn tríontán timpeall an bhéal. A éideann inis. Tarn cuairlínta faoi na súla ar thaobh an chlogad. Tá na nithe high-tech seo ag baint le beagnach gach character sa Star Wars. Ná bí bortha faoi sin, níl na sonraí sin tábhachtach. An rud is éasca faoi seo ná gur beag dá atá ag tastáil. Mar bhallcríoch, chuir dá glas leis na súla. Agus sin é. Agus sin Stormtrooper ó Star Wars. Tá lán obair a gceist, ach fan leis, is fiú é. Is féidir teagháil a dhéanamh linn híos. Fág tráchtacht agus námh déon dearmid chlárú leis an gcanál YouTube Cúla4. Bhainnig í soltas for iireacht agus feicim mé sibh an chéad uair eile.